ahe ahe varandzinwa secretary wa music wa xitsonga eviton papa kwatsi wa leboshe esho sunguna ni amkeli nnguna hinkweru musona ku hi joina eka sekura na munhla xikwembu aximkateki simwe endla hitinsalo and komla u subscribe and lala yo leyo ta sama u vona hinkwaso leswi nga ta vha hi swi endla la ka channel le kongomelo nkuluku wa channel le ekukula nikukurisa iririmu ra ka hina matsonga machangana ikurisa tinkambe ta ka hina hi tlanga vunanga dza tona hi landzelela u to mdzatona endlela yo lela ka channel le erihlanga le tseka kaka ka. no a hi ri tshovi kambe a so ri tshega ku ri kula ri ya yeah, mahlweni ni ximilana lesi ri ringetaka ku kula kambe xi ri xikarhi ka mimintwa no ya xihlakulela leswa so ku xikula kula e, ya emahlweni a hi kuleni swin'we u e, u ta sama u vona hinkwaswo leswi swi endlaka na wena hi ku pfalale handle nwana wa mhani presa i e butten ro lera subscribe u ta vanjanga ndyanndyangu wun'we na hina ku ka namuhla hi ndlela yoyeleye e va ka hina ni mu swinene e ni ku khensa hi muna hinkwerhu se mi la ka channel le xikwembu na n'wina xi nmikatekisi xi mi endla hi tintswalo namuntlhapa papa katsi yini xana ke enamun tlha ni mi khomele leswi e, a wu ringagi nkarhi a aye nghene ni ka nga aye aye varanzin va seketerwa music wa songa ipapa kwatsi wa leboshe eh na mfutshela hinkweru ni mumbye leswa mni mranza swinene eh ka sikura na munhla na nwi na xikwembu aximu endle tntswalo welcome to papa kwatsi updates eh umkhomile yini ka sikura na munhla ya umbona our very own our very own dj brain eh i busy ya uthamile uyo nge eh hla ka sofa eh u khomeni book u concentrate lesinene ha ngala ku chicken yi wa nyumulanga kona ya I've posted since from last week eh a a a hi dwela leswaku eh lesikolo swile kuteni eh a ape ku hi tshungetela mara nga hi dweli swaku hina out the big reveal is coming eh ive a posta nakambe kusuka kwalani about what is this big reveal eh onke itolo loni ka endle ka mystique eh yilesi avula vula hi so aku the big reveal eh iconic eh iconic radio presenters yes and now our brand costudiens ya i ndlela yoleyo se he hhi nga va papa kha a tsivhele i marito lowa a ku fana ni lava vaa brand aa hi kuata a ku brand ambassadar leswi nga talovila swon mara va kumeke va ku brand costudianss yeah. <laughs> ya yeah, ya yeah. he marito man'wani ya ku tika nyana swinene i marito lawa va fambisana na va president ben mahengani mapaphula vo a ma hlayekinyana swona i ntlawa wun'we na va d j ya mara e eh, xinghezi ku nga xinghezi um eh, va ka hina hi le mhaka leyi ni mi tiiselaka yona e eh, ma mi vona d j brown brian i le xikarhi um eh, ka ka ti-celebrity vanhu van'wani va ku van, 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 duma swinene e eh, ti-radio presenters tin'wanyani hi ndlela yoleye eh. u eh, a i na vuxokoxoko ngopfu eh, um bya i ngopfu hi mhaka leyi marani la ku twa n'wina swa ku nga va swa ku endlaka yini e ni ve ni googla uh, i ri to lera our brand custodians swmo uh, specially custodians swa swi hlamusela swa ku hi ku mina a ni nga swi tivi swa swi hlamusela swa ku yini la ku ringeta eku kuma mohongo kahlekahle wa xitlhokovetselo le xa d j brian leswaku hi byela swa ku yini wa ku its a person who has responsibility for taking care or protecting something hi uh, ndlela yoleyo u nga tichekelana we definition yoleye yeah, yeah. ya mm. ya ya leso menga swikuma eh me papa kwatsi la hanzi va tsavo eh constitutes dien is a financial institution that holds customers securities for keeping wat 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 swihunzile ya mngami a swi checka kumbe masvitiva hiku a hi jondzeka nga ku ringana hendelelo leye eh ya mara swi komba onge emhakale emhaka kahle swinene emhaka kahle semiko kaninga nawo shokoshoko ngopfu hini intamo hiku va la hi vona ni brand eh le ku telkom nayo ikona la ka picture eh ya sikoma kuri mahungu la manene hikuva a chama a djwela vaka hina ako switatwala ya ndlela yele seswitarile eh ndlela yoyele eh switikoma kuri mahungu ya kahle swine because utsakile eh ritora shiko mrit saka na lavatsakaka naina utsakela eh our very own dj eh hat saka ku bona isikharikati shakaleti nwananyane eh ivona numtsonga ari kona hebuga mani eh ya le ku rock eh kahle kahle acha ngomali ukungeneni eh lekungeneni loku endleni shaka kahle yandlela yele eh ayifambeni vaka hina hiya emahlweni na temba indlela le Eh tavane enhlohlotelo lo nkulu na hina kuva hi endla swa kahle i have love leni ka comment section xana wa divatsa ku ku endleka hine eh kombu una information yoku andzwa eh u divatsa nwa nyana leswi ka la ka hi nga swi tiveke hi mhaka le kombu wehe u kuna lwa nga u jumbutela swa ku andzwa eh eh he vate ngondonyana ta ku tiyela nyana ikombela u hi tlhanthela swona le hansa i have love leni vaka hina eh wona u swi tivaka swa ku endleka hini ikombela u hi dyela i have love leni ka comment section ngari va lu subscriber let's this channel guys to 1000 subscribers from 1000 we are reaching 1 million eh swa koteka nga swikota subscriber lowa taka subscriber ikula hi ya emahlweni matsonga machangana ya ku chava kutsongola swa vanwanu vanhu eh na va kula hi ku xixima mi swinene xikomba a xi nmiendli hi tintswalo vana na siku ra kahle siku lerinene n ra kutala tala hi tintswalo na mukateko ya xikwembu ni ku va yi mu hosi masiku hinkwawo papa quatso wa le bochi ni mu swinene a vi kahle amen